Nabonun nilhah pha. Tuni a iga kihoukhom diu a kadei chu imacha dang hipoi na. Jan hi masa dung chun Meitei news a ipi pa mai lou lou thil khat aphong un na, langa Burma langa chu KNA-B ho chu ajat jat thi ve ti ho chu sei ve ti. Chu pen chu ina vet khom uva chu tin ina ledoh khom diu hin tin hi chun abul a pat a top chan a skip lou ve ina vetpi diu hin tiuvin, ipi le tuna video chu ana veu tin chu tin ina ledoh diu hi. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯂꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ Kuki National Army Burma, KNA-Bꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯨꯠꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ KNA-Bꯒꯤ cadre ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ State ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ district ꯑꯃꯗꯤ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯒꯤ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ January 26 ꯑꯃꯁꯨꯡ 27ꯀꯤ ꯂꯣꯟꯅꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯨꯟꯅ Kuki National Army Burma, KNA-Bꯒꯤ cadre ꯄꯨꯟꯅ 30 ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯠꯊꯣꯛꯅꯕꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯂꯨꯞ ꯑꯃꯗꯒꯤ cadre ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯈꯨꯠꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ machine gun ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ 26 ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯨꯠꯊꯣꯛꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯑꯃꯅ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯈꯨꯠꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯅ area domination ꯆꯪꯕꯗ KNA-Bꯒꯤ cadre ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯐꯪꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ Ga sei, laiya sei pen hi kan sei di tan na. Mi tamtah pen helou hong um diu hin, gampam a um hon helou ding hin, chuban le Assam Nagaland a um hon helou di hi chun, chi pen hi na sei diu hi. Asei na hi imacha dang hipoi na. Manipur Meitei thingnoi le KNA-B teni kikaptona tuhin aum jingin ati hin na. Chuban le tuni jong KNA-B amulem aum sau sauvin, chuban le Kamjong le Myanmar Kabo Valley tiu hin na amahon. Kabo Valley mun thum a kikaptona 26 le 27 chun ana um in, chua chun KNA-B ho hi mi 30 lang hi athi uvin ama amulem in ti hin na. Chi amahon ajo le nanga sei uvin hi jong le. Meitei te hin thutah sei lou hi uvin, jo le nanga thil sei hi uvin na. Tua ama na he so ke de Kabo Valley a KNA-B te mi 30 lang athi uvin, amaho hi thi tam mama tauve, eiho lang Meitei te lam ti na he, keiho lam ti te le. Meitei te lam hi mi athi amang vang um pon, khat khat vang athi e, ati ti hin na, mi vang akisukha vang um sau sau ve ati hin na. Chuban le sei na, Meitei thingnoi mi khat jong mulem ta ati kit na hin na, Meitei thingnoi mi khat jong mulem tan, kikaptona muna chun machine gun, chuban le machine gun puma 26 ana kiladoh in, Meitei thingnoi hatna muna chu KNA-B thilong jong kimui ti hin na. Lai sei na hin thilong hong phabep pi akimu in, chuban le Meitei machine gun hi hen lang me, manchah jat jat jong tampi akiladoh uvin ti hin na. Chi ama sei dan chan a kasei hi, ka hap thum lou, ama sei dan chan a chu kasei hin, amuna chun meithal jat jat na, rocket launcher hi tave ta, EPP tave ta, chu hi kiladoh um in, hi chun amaho le, eiho hi ipi ham hilou lou dan a hi asei kit uvin na, chi jeh a hi tabang a hi Meitei ten social media a ajo nangu asei uva, ajo nangu eiphondoh khom jiu hin na. Chi jeh a ken jong hap thum lou a chu hilai hi thu kikah chu chomlam tah kan sei hin na, nahet them theina ding uva chomlam tah kan sei hin. Ahijong le ka video ga le thei chu nahet them thu kei ding lang ka tahsan in, nahet them lou lang comment ding lang sei uvin lang. Ahijong le, tunia ding video chu hichan hi chai tang, phat dang kit dan video in kimuto khom thei tau ta.